sara wa, ndai zawn rai, hpaji ni hpe e, kashu kasha ni hpe e, shang ga, ramma shi shadang sha ni yawng hpe e, shalat shahprat dat ya re ngu. Ya matut nna, anhte a Madu Yesu Hkristu hte e, hkrai lu na matu, asak mahkrai ngu ai mahkawn hpe e, shadang Pau Shi Brang Tawng kaw na matut nna shakawn mat wa na re ai. Sara Naw Mai, grai kanawn ai aten hta Karai hte tsawmra tsan ai hku ngai hkam sha zawn, shi mung hkam sha sa mai. Dai hpang e, shi ramma prat, ngai mung dinghku kawa rai tim ramma zawn nga ai aten, Karai Kasang hte bai ni lu ai chyeju hpe anhte hkawng shakawn ai hku na, mahkrai ngu ai hpe aten na na hta hkawn lai wa re, dai ni mung dai mahkrai gaw Madu Yesu Hkristu rai nga, anhte yawng a matu ahkyak ai majaw, ndai mahkawn hpe abeng hku na kalang bai shakawn na re. Mahkawn ndai, mahkawn hpang wa ai, kaba gaw anhte moi, ndai nawku jawng dingsa gaw anhte nawku nga ai ten hta, dai shaloi gaw Sara Naw Mai nang kaw magam gun rai n re shi ai. Shi nang gaw naw wa karum nga ai ten hta, Sara Naw Mai ma, dai na, Sara Naw Mai na kahkau, Chyangsing Tu Hkawng, shi ma, ngai ma, anhte masum, taw sa mahkoi nta gaw, nga ya ram shaman ngut na hte ndai gaw, lu mahkawn ai re, dai majaw mahkawn ndai gaw moi anhte labau shang mahkawn re ngu na, Sara Naw Mai na matu ma labau shang mahkawn re ngu na, kalang bai dai na, shi na, ndai kabu pyaw ai shi na hta kalang bai shakawn dan ai hku re. Yawng, jawm madat hkam sha yu ga. Shut hpyit ai lam nga u ga, sadi dung ai myit hte, shi hte rau hkawm sa, dinghta kamsham, Karai a man hta shut hpyit ai, anhte a shut mara yawng hpe, hpungdim gaw sa, mahtik wa kau ya sai, Karai wa hte hkumhkam lu hkra. Mahkrai, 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 asak mahkrai, Madu shi nan tai ya sai. Wudang hta si hkam ai, Madu hpe tsawra ya, bai shut hpyit ai lam nga u ga. Sadi dum ai myihtoi, shi hte rau hkawm sa, dinghta kam sa, Karai a man hta shinggyim ai, anhte a shamara yawng hpe, gunggung gaw sa, Madu wa kau ya sai, Karai wa hte